Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, gar gawqjawq lar-awr nae, aqyuif nyir tiq ghaq kanr lar-awr nae, cawqcawq taflar-euq ma. Guiqlanq sharcaw naeqlar-euq ma. Iqnan keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq-anr tiqtiv cawq-anr shaevnaeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr tiqpawf dzerdzaq nae jaqnya dawrnya ni bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Aqdui aqyuif nyir deuq lafkhoer tiq ghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu, nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar doe yufluf-eu jawrluf nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma de. Iqnan aryamq yawnymr nymr laer za-euq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr arcuiv cuiv ja sawr mawf mir-a. Aqduimaf yawqhar yawqha narhaq-eu maerganr nae, maqanr nar maerganr laer aer nga narhaq-eu gar lawq, narhaq-eu jeq bae maerganr laer aer nga. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu uqdzan nae tiq ghaq lof dzawgeuf mawf mir-a. Aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae laer jan mae-a lawq. Teumirnae pyurshuir myawqganq-anr pov-eu teu shirgar maqguv ni pov-eu mae-a lawq. Shirgar maqguv ni luqcaeq caeq-eu mae-a lawq. Shirgar maqguv ni pyurshuir pov laer nar aqjox gar-awq ir-anr peuq-eu mae-a lawq. Pyurshuir zalar mae laer aer ngaejawr-aq, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq pyurshuir-anr dawqpae taq-eu mae-a lawq. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya-eu-aq ngeur mae nyir deuq. Aerkhawf, maqjanr nya-eu jir ghawqmya jeq jav laer aqyuif nyir deuq-anr ja sawr mawf mir-a. Pyurshuir navmaqtser zarzir huiqdzaeq-eu jeq tawv jav laer aqyuif nyir deuq-anr jamaeq jamawr mawf mir-a. Siqnya-eu deuq gharduq maqloq khawf, maqsiqnya-eu deuq gharduq loq taef-a laer jan ma de. Kae, aqduimaf pyurshuir jav nar aqjeq khawf janrnya mae laer jan-eu deuq garkawv heukawv-anr aqduimaf narhaq kar-euq. Maeqhu paw garkawv ngaeqdav paq ghae-eu jav siq. Aerkhawf iqnan yawnymr nymr laer tiqkawv taef-aer aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a. Arhuba Surli mirkhanq lafkhoer jawr-eu, Surli-euq tav lafkhoer jawr-eu, bawqcawr Neqmaq laer kur-eu tiq ghaq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer maqnoeq maqdur-aer daefluf ngae, maqnoeq maqdur-aer jawrluf ngae, aqyawf-anr coeqdoi nyawqlar-euq mae. Aqyawf nar, guirdeuv bir duidui-eu, nya duidui-eu, bym duidui-eu bawqcawr tiq ghaq pyeuf mae. Aqduimaf aqkaq nar bawqcawr bae aqjox-aer aer maqsiq ngaq-anr maqsiq nya. Aqjox-aer aer-a bawqcawr bae. Ngaq-anr maqsiq nya. Siqnya deuq heugar kawqmaer bae bof-anr laf-awq. Surli mirkhanq-anr guirdeuv yawr nya-eu bawqcawr Neqmaq laer kur-eu tiq ghaq jawr mae. Aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf maqnoeq maqdur-aer daefluf jawrluf ngae, aqyawf-anr coeqdoi nyawqlar-euq mae. Aqyawf daefzir-anr coeqdoi nyawqlar ngae, aqyawf pyurshuir nae coeqdoi maq lavtaq nya. Aqyawf pyurshuir jav-eu mae, khanqsaer jav-eu mae. Maqanr dawq-anr nae aernar, aqnaq jav-eu mae. Aqnaq heu nar maqanr dawq maqngeur jeq nga ngar noeq. Baqlir-euq dawq jeq nya. Taiq jir, taiq ghae dawq-eu dawq yawq-a. Armnar laer yawq-a. Taiq ghae arlawq. Armnar laer zmq-a arlawq. Aqnaq jav-eu mae arlawq. Pyurshuir jav-eu mae. Khanqsaer jav-eu mae. Aqyawf guirdeuv-eu nya duidui-eu bym duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf aqyawf-euq daefzir-anr, aqyawf-euq daefzir-anr bae coeqdoi nyawqlar ngae, aqyawf maq lavtaq nya. Pyurshuir nae aqyawf-euq ghawrmawr narlar-euq coeqdoi maq lavtaq nya arlawq. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawf nuima cawvcawv-aer, noeqshaq noeqshaq-aer, noeqzanq noeqzanq-aer, yawqha-euq nymrkhanq lafkhoer jawr-eu Yawqha-euq miqsawr yaq-anr maqaer, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, yawqha-euq zaqkhav deuq-anr maqaer, maqbi siq peuq-aer, maqbi siq mawf-aer, aqyawf taef-aer noeqshaq khoeq noeqshaq khoeq-aer daefluf ngae, aqyawfmaf arhu guirdeuv deuv ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr deuv ghaq-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqyawfmaf nae nyaefle-euq yaqmiq aqbur tiq ghaq cu lof mae arlawr, aqyawf pyaq. Khoerngae aqyawf pyaq-euq aqbur, aqyawf pyaq cu lof-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nyaefle-euq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae nyaefghae le-euq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq yaqmiq aqbur tiq ghaq aqyawf pyaq cu lof mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu yaqmiq aqbur khoerghaq, aqyawf-euq yawsanr, aqyawf-euq pawvleq noeqshaq luf-eu siqnya-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer siqnya ngae, aqyawf nymrsanr aqma aqyawf maeqle-anr bawdzaq-ir-euq mae. Arnyaf-euq bawleq maqngeur nar ngaq-euq bawleq aqjeq mirnae noeqshaq-eu maqsiq nga ler laer noeqshaq nga laer aer-eu mae. Khoerlof-aer aqyawf maeqle hawr yawnyaf-aer bawqdzaq-awr nae, pawvleq ghaq-anr boqcawq noeqmaq-anr narhaq ngae, aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf-euq ghawrmawr-anr coeqdoi narlar taq-euq gar yamawr-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqyawfmaf nae nyaefghae le-eu zaqkhav pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq yaqmiq aqbur khoerghaq aernaeq-eu, Irsaqleqlav mirkhanq le-awr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu Erlirsaer khoerghaq jawrgar le-awq laer, nawq-anr narluf-eu maqngeur nar bawleq-anr narluf-eu coeqdoi taqler taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher. Yawqha-euq daefzir lafkhoer maqmr nya paq ghae-eu, maqmr nya-eu jeq jav paq ghae mya lor. Pyurshuir armyav jav khawf maqjanr nya paq ghae jeq-anr noeqdov lar mya lor. Pyurshuir armyav jav khawf maqjanr nya-eu ghawqmya jeq jav de nyir deuq. Pyurshuir jav nar yawqjeq nav-awq janrnya ma, pyurshuir jav nar aqjeq-awq janrnya ma laer noeqmaeq aqduimaf lor. Aerkhawf maqjanr nya. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq aqyuif nyir deuq binoeq taq mawf-eu mirnae garkawv heu-anr ja keuv jeq pyeuf ma. Irsaqleqlav mirkhanq-anr pyur ghawqmya pi nae le ghae mae arlawr. Le ghae-awr nae Erlirsaer jawrgar lekeuv ngae, Erlirsaer naeq-aer tanqpuq-awr, Erlirsaer nae khar maeq-euq lof-aer janr-awr nae taef-aer, aqyawf coeqdoi narluf khoer taqler-euq mae arlawr. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Aqdui maqmr nya-eu jeq Sanqpaq Miqyaer mrnya mae. Aqdui maqjanr nya-eu jeq Sanqpaq Miqyaer janrnya mae. Pyurshuir nae maqzeur nya-eu jeq Sanqpaq Miqyaer janrnya mae. Pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq Sanqpaq Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Tov mar-iq pyurshuir aryaer huiqdzaeq nya lor. Miqyaer aryaer huiqdzaeq nya lor laer, aqduimaf yawqha yawqha narhaq-awr, yawqha yawqha pyaev caer-awr nae, tiq ghaq lof yawdaef daef kar-eu laer, iqnan aryaq nymr nymr laer za-euq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq ghae-euq yawqghaq nav-euq khoertav, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsof ngae ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoer nya gaq nya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf-ur. Aqmeq.